Chuna sagad bh chóirde is mu OMP agus seo ord an Ardán agus níl níir sin acu seo déanta gom ach is léirmheas na garide físaí drámaíochta atá feice gom le tamlín agus dráma tháinig mé tamlín Ardán Amharclann Mainistreach ná translations le Brian Friel agus tá dúil mhór ag pobl na héireann sa dráma seo agus pobl an domhan beidir mar nú léirithe fud an domhain I dtangtha éagsúla agus nú léir éigean in Gaeilge freisin ach thonnach an dráma se hannah sa géirí nuair a daigean dráma a bhí léiriú a bhí díortha níos mar an taobh tráchtála den scéal ach is léiriú ní léirtha bhíon in Amharclann na Mainistreach bhíonn siad ar chaid an anna ord ó héad na halíne agus haithan an ruid teolum ar nómlan ach bhí coppla rud ar chuir sim iontu is dráma béirle atá ach I bhíorn atá chuid is mó den dialóg ag tuairliú in Gaeilge mar gheach cé go ggurtar sin I láthair trí bhéirle. Agus tá cinál íon scoil scarta an agus tagan na saparí na lucht urdanáis na servéireacht an urdanáis. Tagan si sin ar an hasanna agus tá si géirí mapálaí an bhar an geantar den turvéireacht urdanáis agus tá cí ará an duna saidúingráile den áitiúil agus tá teannas agus imris agus tá dul ar gúil na loganimnacha agus tá rud inis tá loganimnacha luchtaíonn siad an dráma mar deir siad níl sé crín ach ar bhealachas cuma faoi írinne starúil an dráma uaireanta istáilm gohfuil an írinne bhócánach tábhachtach agus tuigeimiid I scéalta éagsúla go leor ní bhíon an íarnómlan nach aithríidir rud ar waithe le teannas agus a lehéad ach gobunus go rud a hálíonn ná bíon na saidúirí I géirí animnacha béirle a legan na nuas ar leganach a Gaeilge. Agus beidir gur hálan próisis ribh sin agus beidir nach mar sin a hála sé. Go dtíoch a bhíorne ach fós is sin rud a léiríonn sé atá tábhachtach beidir. Agus tá rudí ar nós bun na hawan aistríéis sin go dtí burn fut agus I lehéad. Agus cinelíonn tugtar léirgus ar an gur chuige bhí aá agus deirtar gur a cuma lá ná a lehéad. Ó bheith léirta daoine ar spéis le luganimnacha ó hin deir siad go méidir nach mar sin gur rátha sa géirí athris sa crinne dhéanamh ar na hanimnacha ach ní is gom chuisi sin an léir sin na hanimnacha mar tá na hanimnacha có luchtach agus tá chur chuige éagsú le fudfad na tír. A péisce mar leis an dráma tá an scoil scarta se háin agus tá scoil uair náisiúnta ina méid béirle ní méid an béirle ina hanga tagas is dócha teachta seach agus is dul ar gúil an chultúir thuchais agus tá na daoine hagan scrí an scoil scarta seo tá fáin siad iluint sna clasachaí sa gréigis sa Latin agus lehéad agus tá anna elam go deoirtha agus tá na sasannig tagan siad níl old school ar lehéad agus ní beidir nach chun na clasachaí chomaithas atá ag muintear na scoile ach tá sé spéisiúil an slí gur rinneadh aisteachán Gaeilge den dráma agus sin go nuairt Friel gur ir an dráma go glóite an le an Gaeilge agus gur bhar go scrífií an Gaeilge in chéad lá. Tá sé spéisiúla irid gréigise atá sa dráma agus ledaine agus na tagartí sin. Tá roiin tagartí dus aber den íocht is stáilm ach tá sé spéisiúil is dechar sais thuirt le fis ó seo dahan éontangach gaelach agus na Gael nuair nachhfuil na tagartí cultúr a Gaelach sin an agus beidir go nglantaríid sin ar tá insint in méle. Tá seáirín dechar sin na creidúint. Agus cheist bheith gom ná cén fiúntas a bháine le dráma dá lehéad a bheith I méle a bháin ar bhar dráma le foiheadal nó suirtítre nó rud éigen beidir gur bhar siad beidir gur bhar. Mar leis an dráma féin ní réitítear mór an ag deire an dráma tá sais áhars aigen an ó tugtar le fis cad a tóir le. Tórlíonn an deire anna oban go deo agus is scríanam scríos léirmheas ag an buide sin de a héal gur raibh nós a gom léirmheas an iscríomh de láimh agus ghlacadís na thuaireanta fad a clíg ach an éis duine mé seo agus chum díime inimecht goig na denóméid ach scríos léirmheas ar an léiriú eile tháinig mé mar sin be sé spéisiúil an dá cheanna chur a gompada le chéad a bhreaníos siar agus sin gur bhreain na dúirmí chéine gom ach gramáid mé an seanna léirmheas híos agus féidir si bhrá an nuairt mé na rudí céanna an dá uair níos tá sé tamlín ó tá tráma feice gom an darna uair ach an rud is má an go dagan an deire go háan an oban
in éon séir litríochta is málam gnéan go minn sais méir ála seán a thugann le fis don léthir don bhreathnóir tá an deir ag teachta chuirde bíigi ag legan níos mó béime ná mar leag se ribh seo a rudí áras a dráma mar banin tú cíal éagsú as rudí nuair a higann tú gur bé an deire é agus higann tú sais ó seo simú ar an rud ar fád nó seo tuairt chun buaiche nó seo umláánú ar an dráma mar sin bechordm níos má ord mar sin bhí sé cinelín a smuoinmh dom héin beidir rudí eile agus níos tuairt orlaach san sin bhís ó nó seo an deire tá sé hart. So tagan an deir beag an íon oban tan cheis sin an faoi más dráma é agus gur gailí atá leirt céan fág bhfuil a bhád ar níos mó gréigis agus ní astrítar aber an gréigis dar éire so tá na ceistena sin an. Ó héh léirú Amharclann na Mainistreach bhí rud amháin a chur as gomórdom ar dús thula mise fuaimhin in aclam agus ceap mé gur den éigen éis GPS nó rud éigeanna agad ar siúil nó sin daithní is gurbh nascaidir an uaim a bhí anna ord agus an aclam agus an rud bhí ar stáise. So ceap mé gur raibh mí sé clúistáil trocha stáite ó chun éigen trí walkie-talkie ar a rud bhí an ná bhí chuirsís fuaime ó bhéil do chuoine nach bhfuil reacht na suúgamach go nó deacrat éigen mar sinna chu ach bhí site in aice le grúpa daine agus bhí sé cóthir ní am an ort ar dráma hí inis siad an tuair tamlín gur ís líoch an uaim ach bhí chuirsteach go mór ar hús an dráma mar bhí is clúistáil na daine ar stáit agus á bheiscint agus an sin mo chlúis dúr an aclam is clúistáil tean an charachtar seo isteach sín sé síos agus dearn sé agus lehéid so chuirsteach a bhí an. An léirú ó hebh an stáite bhí sé anna bheith agus cultacha agus smidú rud amháin rinn si tá rair goháin is dhear an dráma agus tá sé chur báistí go trám agus tá si do mó agus níos sam céin chuí in airne si é ach tá sais smidú éigen agus tá gléas ar na heistóirí agus ar go éaldaí ach tá si tíirm ach tá cuma orthú go siad báite go siad in na líbíní báite agus hanse sin go mórlam agus cinál tagann sé leis an gcuid sin den dráma mar sin é translations le Brian Friel bhí á léirú in Amharclann na Mainistreach agus tá an dráma sin hart inis sí stáilm cé go méidir bhfuil an dráma sin i taiisle na tíre rud atá a dhéanamh Amharclann na Mainistreach na léhananta seo ná go déon sé hart leis na drámaí. So an tamlína chuirde